Good morning, friends. Tini fine joraba good morning masinai. Nke nirok sai makana. Ani serani kisa khakla tomang ka sugui phai tongo. Nke ang doctor o thangka doctor o thangmani esra khlaimani kisa kusuk baija khai ke nukjago. Abni bangui kisa amno doctor o haraimaya. Nke bono toma khlainai bonaji bithi smabok nai. Bonaji bithi khornai ang tabok je ang sima joratui. No phunuk nai jog bolong thangsa je khol thani thangsa. So guys ang phai sok phai jak ba bolongo kasabithi naitung ni actually budu bomong kama sido ledeng buduk ni ro jaga ledeng buduk nure man ang nukjak ephano chikon khoto ule amno ledeng buduk de ho bana yang buduk thangjak tong koto khe actually am koto ko bulai ni khone ledeng buduk bai khe ti kaisa duksa makha khe bului tok pheiwe bekrem bai mani eba je jaga derama jaga o thedi asukhe khrap sake bahawai ko phawi tei saya anggota mane bekrem khrap khe ko phai pe hai humani kokta bekrem kbai to kbai khe to na phane kbai khe jem ke borok ko thamani khe tongkha khe phawi khrap khe hai pe kbai khe to nai kbai to haru maya bisi numba so hai pa tei de tongkho naine asuk baile waisa rok thikes pai pe no andeba nachu mane bai ko hai ma ho am tai ma tu gusi bela ओ भाई साहब मेडिसिन लेना है वो देखो वो है मेडिसिन ले अमा नरो काम करना है नदी उले अमते है बुलाए ये बाकी उले अमनो होने सिनी को रखे लेडंग बुदुक लेडंग दे leteng buduk om bai yak bai mani yakung bai mani ro bimano batang ta kholna nai ani serai ni kisa khaklaw bekrem duro sungkha ma thoya ma samte hai uro sikang kisi sa manu ta kumara ma somoy ये है मेडिसिन हाथ पाथ तोड़ने वाला है मैं tikri khanai ma homle kise ma unai di blais kere buduk ble tongno marama somai se de ni rokno ya phang le hagas phayo sikre asas man lang kai waisa bokas pai peni jersi ngate kaisa boni logo ni rok do le am dai duk sama kha je kono phan je kono duk sama kha no phan kaisa na di mane boni blai na na de wai bulai jate duk sama kha le tung budung kangkhe boro sini langai khrap ke kpha waru ta bahaw kpha ani bawai ang le duk sama kha na wa duk sama ka kaisa kabang na nang yabo no ai phone jotoni ni bithi wai budmar ha asu wai kaya ko bithi tese kabang ma khumma nai tunai ma khulnai aro kaisa ma ka bas ka de manai jinai ni gira no bithi senior di ya go bai ka ke am ta ha tawai na di trai khai na di bisa sayang ka
ma thoa tu ma sa dia le ro khai ma solok bulai tu le khai ma solok bulai bi hang le zoom pai hana le duk sama kha bulai kli kli ta so sai tong wai khong pai ma jorang kang se te mara ma jorahi yang kere duk sama khak to ma ani kala se san na tano leteng buduk de hambo ma wa dor tong ta u le mu bo na ma la halla ma jaka kwbangma manja kale buduk duk sini yana si ga kana ina de inde ule amati hainu basau gungka buduk kale inke angka ni rau na sanu no masina ule tepro ni belai do masa kwbang ni rau se yang kana jang phurung na ule ora jana naw ani gana ro ta side do ya oke amokhe ma bo duk sama khak bulai bono ni rok nu nai tong di biasa yang kang khe mai buduk nu ga fu man do korang to the mai buduk pai na le ta hai to khư với cứ sát cái khai ba sa lo sak la le mo duk sama khak bulai cứ bang cục này cái sẽ khai thì saro di tui thì sao nói sao pasti mix khai với tao khi thì hả tao khi cái sát khai tadi baba tu tanya soto dia oi tadi